Hambai. Tini chini bike rally haste gwnangwi je khainani thang tongmani aboni second day. Tini chwng Gabordi hatini simi Gulagati amchai pura chini chwng rally khainai tei chini bubagrani je kokthai anti-CAA tei chini je unity ni bagwi je kokthai abono chwng tini pirlainai. Tei chwng paithago Chorilamni kisu ongso guriwi chwng ei Warung kami je Pathalia Ghat Bisramganjni ah jagao chwng khwna aro tini sarigo light on khainai. Tei khwna hwnkhe Chorilam ni bad baki part guri baiwi chwng sarigo hwnkhe Bagmao light on khainai, Killa Bagmao. Hwnkhe obo tinini je rally oroni simini chengsai rijak kha ta. Hwnkhe joto je Gulagati amchaini tei Chorilam amchaini tei next o je area o chwng je rally khainani thang tongo, kok pirnani thang tongo, a area ni takhuk tei bukhuk tei sikla rokno bono koinani muchungo bubagrani je o je choba, obo bubagrani choba ya, chini jotto 12-13 lokho Tiprasa rokni thangwi tongnani choba. Karon CAA wng thangkha hwnkhe chwng tamo wng thangnai abo tei sanani nangliya se, jotono saiman khai se. Hwnkhe abo bubagra bini sak saichungni mang khai tongya, jotoni mangwi khai tongo. Hwnkhe bo o je khaimani jagao chwng tabuk jora rwnani, obono chini bagwi sothik somoi, aboni bagwi nogo achugwi tongya kwrwi. Chwng jotono o je awaimung panda, o je kok pirmung choba nok yakarwi je tabuk siklarok je pirwi tongmani, o jagao jotono join khaikha hwnkhe hamnai tei chubachu khaikha hamnai, obono hasteni lukurok thani koimung. Hwnkhe oro tini second day ni rally chengwi rijak kha, hambai.